Валерый Шаўчук прыехаў на фестываль з Кобрына. На баяне ён навучыўся граць у 4,5 гады, потым авалодаў гармонікам. Валерый не толькі віртуозна грае на інструменце, але і сам для сябе іх вырабляе. У родным горадзе ён выступае з народным ансамблем «Бурштын». В компьютере же есть объявления в интернете. Собираются такие уличные гармонисты. Ну вот я решил приехать к вам тоже. Я выступаю уже по всем странам. Арабские Эмираты, Канарские острова, Испания, Германия, Франция, Австрия. Польша это уже не... Польша постоянно здесь. Ідэя арганізаваць такі маштабны музычны фестываль належыць Брэсцкаму абласному цэнтру алімпійскага рэзерву па веславанні. Мы уже неоднократно предпринимали такого рода попытки реализовать этот проект, но, к сожалению, немногие уличные музыканты и артисты откликались на этот призыв, и в тот момент их и не было в том количестве, в котором они сейчас. И вот сейчас я думаю, что мы созрели. Васьмігадовая Ева Венская прыехала з Гродна. Дзяўчынка грае на некалькіх музычных інструментах, што яна і прадэманстравала на публіцы. Аб'яву аб брэсцкім фестывалі ўбачыла мама дзяўчынкі. Мама моя увидела в газете и в интернете его, и она решила сказать мне, но я согласилась поехать, и мы сюда поехали. Вчера мы приехали, и я еще в городе играла на флейте, на саксофоне и на трубе. Мінскі гурт «The Murka Band», які напярэдадні фестывалю літаральна ўзарваў вуліцу Савецкую, паказаў вышэйшы ўзровень майстэрства і кожнай новай кампазіцыяй прыводзіў слухачоў у захапленне. Эту группу, которая в данный момент Мурка Бэнд выступает, я вчера видел, специально приехал еще раз послушать. Поддержим, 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 друзья! Мне очень понравилось. Талантливые ребята такие. Каждый такой праздник городской мы всегда участвуем, нам очень нравится. Побольше бы таких праздников, чтобы привлекать молодежь. Арганізатары плануюць зрабіць фестываль вулічных музыкантаў у Брэсце традыцыйным. Алеся Сімановская, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».